bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi adhikaraṇañāṇaṃ majjhikaraṇañāṇaṃ pariyosānakaraṇañāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ Sambuddhassa saddhā karuṇāmahaṇṇavo, yo candasuddhaparañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭibbo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhidaṭṭhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhitabhayātikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugataṃ pavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Otiṇṇā dukkhaparittā, appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyaṃ puññayyetaṃ. saṅgha, yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Natthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā siro siṅghāṇikā lasikā muttaṃ. Buddhakhemaṭṭhaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asoci asubhaṃ. Imaṃ dhammadānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho va apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakkhatena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Katamā ca ānanda ānāpānasati? Idha ānanda bhikkhu araññagato vā mūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassamiti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassamiti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassamiti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassamiti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedhi assasessamiti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedhi assasessamiti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasessamiti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasessamiti sikkhati pītipaṭisaṃvedhi assasessamiti sikkhati pītipaṭisaṃvedhi passasessamiti sikkhati sukhapaṭisaṃvedhi assasessamiti sikkhati sukhapaṭisaṃvedhi passasessamiti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedhi assasessamiti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedhi passasessamiti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasessamiti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasessamiti sikkhati cittapaṭisaṃvedhi assasessamiti sikkhati cittapaṭisaṃvedhi passasessamiti sikkhati abhipamodanaṃ cittaṃ assasessamiti sikkhati abhipamodanaṃ cittaṃ passasessamiti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasessamiti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasesāmīti. Sikkhāti. Vimoccāya cittaṃ assasesāmīti sikkhāti. Vimoccāya cittaṃ passasesāmīti sikkhāti. Aniccānupassī assasesāmīti sikkhāti. Aniccānupassī passasesāmīti sikkhāti. Virāgānupassī assasesāmīti sikkhāti. Virāgānupassī passasesāmīti sikkhāti. Nirodhānupassī assasesāmīti sikkhāti. Nirodhānupassī passasesāmīti sikkhāti. Paṭinissagānupassī assasesāmīti sikkhāti. Paṭinissagānupassī assasesāmīti sikkhāti. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Iccimā catulārakkha bhikkhu bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇātonussaraṃ muni bhāveyya vuḍḍhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane girisikho eko sabbe nikkhatiyā ahosu suddhasantāno bhojanañca sattāraho sabbakālagate dhamme sabbe sammāsāya muni sabbakālena pūjitā eko sabbaññutaṃ kato vipassanādhi vijjāhi sīlādhicāraṇehi ca susamitehi sampanno brahmanādhihi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthivittassa lokassa ñātā nirvāne sato anekehi guṇokehi sabbasanto dhammo aho anekehi upāyehi naradhammeraṇehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako paccayā isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññā yassa sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attatthānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttare uttari sabbadhammesu dayā yaññe ca uttari disāmāno phitavāsā rūpakāyo acintayuṃ asaraṇāya yaññe dhammakāye kathāvakkhate buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kāmato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā attaverino imamhi dhammapetaṃ sattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu caturo samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā aṭṭha attabhāvagatā seyyaṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyā pecā ceva narā apāyatā dasā disā socati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhamipaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakkantihi asayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāṇinavisorasā paṭimābhidhāna Adhibhujā kāyā nisīdaṃ aṭṭhārohi asuci tassa kāye me gonapetiṃ khime khemeva kāyo yaṃ asucimhi sammodito anto asucisampanno puṇṇavajjaṃ kuti viya asucisantaṇṭe niccaṃ yattha mettagāthā likkhā nānāgimiva goḷāvaso pakkacantanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atekicco titikicco paṭinakkhunamupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati dhātuyā yaṃ parūpaṃ bhayasambhassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampattā yattha sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya maraṇaṃ agataṃ sattamaraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya essati issakaṃ anivattantaṃ sattataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjulā pupula ussāvāsararajjhi palikāyaṃ kaṭattho varipūtassa sabbadāpi avariyo suññasañtānabhūmīti nibbute jinadvayaṃ bhāseti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake. Tattha pañcañāṇañca vedayya bāhirajjhattupaddavā mārā molaṃ namissāmi maramāno anugaṇhanti maraṇānussati bhāvanā bhāvitā caturārakkhā avajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītaviriyo jāti jarā byādhi cuti apāyā atītā appattatāvata dukkhaṃ idāni ahārakavesi dukkhasaṃvegavatthūni imāni aṭṭha paṭo dasa yamaki ceva imaṃ vineyyo asevate sabbamatthahitabhilāsī bhāgo tisso ti vipulā aṭṭhaparittanto seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena tiṇṇannamhi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jīvāyo sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jīvāyo sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jīvāyo sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jino candikā ratānaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijjhayapañjarabandharaṃ jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isi jātā mahāisi jātā muni jātā mahāmuni jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavatti jātā mahācakkavatti jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhiṃ hotu hotu svāhāya. Natthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ jātukaṃ tiṭṭhitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayā vinassantu. Ekadā vise catupañcasatasatthīnaṃ sattā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā dāneyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha khandhata bandhagāragena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atthamaṅgalasuttake samācite rāhubhaddamupāge dhammacakke patthavabbe devatā samitiṭṭhantā appamāya anāpakā dhammābhisamayo cetta gaṇanātho asaṅkhāyoti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupakāraṃ apāpaṃ dhammupadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ kaṭṭhapātikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussīhi ñātā. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Kunaparaṃ yathā bhummimajjharajā mahāsāgare uṅhe suriyasantāpe jale udakaṃ khiyatha tato khagā ca kiñca ca kaṅkā kulānasenakaṃ pagāyanti divārattiṃ majjhe upanisse khiyā evaṃ cittasahaṃ tathā saha ñātibhi ṭhitito khena no kho upāyena ñāti dukkhā pamuccayā vijayanti dhammataṃ saccaṃ atha sāvassayaṃ sacce katvā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ adhikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ ākāse saccaviriyaṃ yaṃ loke duvassasatthaṃ yato carāmi attānaṃ yatupātosmi viññūhītaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapasmiṃ sitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjunnaniccāya kakasāna sāyakāka so kāyarase imase sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjeyya dhāraṇīnañca pūreto janena abhivassatha evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ vassāpesi mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyataparamā lābhā santuṭṭhipāramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa. tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vasīlakittiya pākāra ca tejā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhitā ca. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. ขอถวายพระพร Sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavaraṃ maṭṭhaluṅgaṃ varaṃ yadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thanayaṃ piṭakattaye sāsanaṃ niyyānikepi mokkhaṃ paṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ ukajjhaṃ ahameva pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe